for being here. So this video basically is PELIA and AYLA's second birthday. I'm so excited. I can't believe it's already 2 years. Guys, those were the most hardest years of my life, I swear. But watoto wamegrow, they have turned 2. And yeah, this video is basically to celebrate them. It's their birthday. Now my kids were born on the 24th of December. Singeweza kuwafanyia hiyo siku, and because Christmas is when everybody was around, I just decided to fanya birthday on the 25th. Though initially I know I'll be doing their birthday on the 24th. It's just as I was not available on the 24th. So just enjoy the video. And anyway, before it starts, I just want to let you know, PELIA and AYLA, mommy loves you so much. Happy second birthday, many more to go. And I am loving how you're growing, the difference. I'm already seeing how different in personalities you have. I am enjoying every single thing, especially right now that you're learning how to talk. The way you're saying, the way you pronounce words. Oh my God, I'm loving everything about you, my babies, everything that you're doing. So just know that mommy loves you so much. Mommy will always be there. Mommy will make sure that you're all right and you get what you deserve. So happy birthday, my darlings. And yeah, too many more years to come. And I know right now I'm gonna understand concept of birthday because you've been practicing the birthday song for the longest time, but I know next year you'll be more aware. So tunaomba Mungu atuweke, and may God always protect you. May he cover you with the blood of his son. No weapon formed against you shall prosper, my babies. And may you always be together, because amtakangi kuachana. Mmoja akitoka, kwanza AYLA akitoka lazima sema PELIA twende, PELIA come pepe. I love being your mommy, despite how hard it has been, but I love being your mommy. And yeah, let's do this life together. Whatever may come, just know that mommy will always be there. Mommy loves you so much, and mommy will give you nothing but the best. Happy birthday, my darlings. So guys, enjoy our birthday vlog. It's a 2-day birthday vlog. So yeah, enjoy. Angalieni shosho, angalieni shosho, angalieni. PELIA ama PELIA? Imeandikwa PELIA. PELIA. Waleta candles. Amjafungua iko tu. Happy birthday to you. Acha adayo tu. Acha na yeye. Hiyo ni mingi. Yeye hata diskari. Si pia wewe uguze kidogo. Ama utake? Happy birthday to you. Una anarejea PELIA. Tutu. Zatuimbia happy birthday dear PELIA. Happy birthday dear AYLA. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear PELIA. Happy birthday PELIA and AYLA. Happy birthday PELIA and AYLA. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday PELIA and AYLA. Kata keki sio ugali. Kata keki sio ugali. Kata keki sio. Kata keki sio. Kata keki sio ugali. Tupuliza. Uliza. What happy birthday dear me? Puliza hivyo. Tamara tiga kumba. Puliza. Tale. Good girls.
kata gani? Kata keki, umshikishe hiyo. Sasa unakuja kwa huyu. Kata keki sio ugali. Kata keki sio ugali. Kata keki sio kata keki. Kata keki sio ugali. Unataka kabisa aje ukichukua. Tumeama. Kata keki sio ugali. Kata keki sio ugali. Kata keki anataka peke yake mara. Kana naye. Kata keki sio ugali. Kata keki sio ugali. Kata keki sio kata keki. Kata keki sio ugali. Kata keki sio ugali. Kata keki sio ugali. Kata keki sio kata keki. Sio kata unaona kata keki sio ugali. Hata mnachoka na Kila mtu anapata yake. Ayla, shika pepe. Pea Ayla. Pea Ayla kwa mdomo na usimdushe sana. Na mimi nipe. Cha mimi nipe. yako kubwa itatoshea mdomo. Iva. Nipe. Siku nipe. Wote wawili. Nipe. Haya imani. Imani ya hapo anajua nilikuwa amenila. nakilia. Nipe fork, kuleni na mkono. Kuja pepe. Kula kama kikota. Kula. Kule. Kaja kishika. Kama baba. Shika. What a bad. Dai bani. Tia wanjiko. Yes. Hi guys. How are you? It is the day after Christmas. We're just chilling. Tukitembea tembea, enjoying the serenity, fresh air of being outside Nairobi. Jana ilikuwa Christmas, tumejibamba. Watoto wakakata keki. So today we're just taking a walk. Kuna mtu yuko huko chini. Tunatembea tu. Unaona venye tumeparara. This is the day Watoto wananikanyanga. Yeah, it's the day after Christmas. We're just chilling. Enjoying the fresh air. Alafu baadaye we are cutting another cake. But the season ya my twins haijaisha. Ai mama, behave. Haya. So anyway, we're just chilling. We will catch up with you later. Hi. Hi guys. Hi guys. Hi guys. Hi guys. Hi guys. We will be back, we promise. Cactus, come show cactus flowers. Mom. Gae kunazo chini. Dungwa. Tazikata aje ama kutoka hapo kama unafikia.
Tungo usidungwe. Unakaa poa. Watoto wamekataa kutembea. They have refused to walk. Wote wako majuu. Okay guys, life outside Nairobi is beautiful. Look at the fresh air. Kumenyesha, everywhere is green. Unasikia birds? Yeah, you hear the birds. Watu wa Nairobi mnaishingi aje? Alafu kesho tunarudi Nairobi. Watu wa Nairobi. Huko kuko chilled. Anyway, bye. We'll catch you later, guys. Nani wamenuna? Hawataki kutembea. kuna njia. Unaona kama Guys, just see how it's beautiful. Hey, mmepanda wapi nyinyi? And it's so green. Kuko beautiful. Ayla na wahu mmekwama. Hey, but it's so beautiful. You too. And you too. You too. Baby boy. Mama. Guys, we were coming to the river. Na tumefika. Akia watoto si ni wazito. Pelia, why are you so heavy? Ngoja mama tufike pale nikuweke chini. Hey. Twende. Hiyo kuna matope. Ngoja kwanza mama. Ngoja tufike pale tushuke. Ona maji. Ona mto. Ona mto. Ona mto. The struggle. Hey, my God, hebu shuka kidogo mama. Mkono yangu. Guys, tumefika kwa mto. Kuja nikushike mkono. Tuende hapa. Kuja tukae chini. Kuja tukae chini. Kuja tukae chini. Come. Yeah. Nimechoka. Oh my God, these kids are so heavy. We were coming to the river. Nuko. Mama, come. Utaki. Kuja nikushike. Wale bado hawajafika. Teremkeni. Mmekuwa hadi mmetoa viatu. Wewe wataki. Pepe. Pelia. Ona watu. Teremkeni. Woi. You're almost there. Just come. Kuja tukae chini baba. Come baby boy. Yay! Aya, ni nyinyi mmebaki. Ona maji. Maji. Guy. Kama wewe. Where are you going? Bora mtu asiingie kwa mto. Hii mawe ya kukua kwenye tunakaa. Ilikuwa imejaa. Mmefika. Aya, kaeni chini. Pelia, kwani you're sleepy mama? Ona huyu. Above my feet. Hey. Tuanze from here to Miss Diva wameingia kwa maji. Ona pia Tamara ako barefoot. Kama huu barefoot. Nini ni barefoot sasa? Wewe kaa hapa mama. Sit down. Pelia. Kaa chini mama, we enjoy. Wako na usingizi. Turudisha watoto home walale. Come and sit here. Kaa hapo chini. Wako na usingizi. Kaa chini baby girl. Kaa hapo chini. Tuone mto. Ona mto. Yeah. Kaa chini mama. Sit here. Kaa hapa mam. Kaa hapa mam. Mwambie akae chini. Ona wale. Sit down. Sit down here. Mwambie sit down. We are barefoot, enjoying.
Mimi nimevaa viatu lakini hapa. Oi, my baby. Kuja mama. Toa viatu, mtoe viatu. Toa hizo viatu za matope. Haya, kuja nikutoa viatu Toa. chini nikutoa viatu. Oi, mlakanyanga Trevin. Mtoe. Sasa hizi viatu ziko na maji. Toa mama. Matope. Watu wakae miguu tupu. Let's inaitwa earthing. Grounding. Umekazwa. Haya. Toa viatu. Watu wakae mguu tupu. Yay! Ono ule. Kamau. Watu wajibambe. Sasa Christmas imeisha, birthday imeisha. Birthday tuna. We still have a cake, Double blessings inamaanisha double there. So, leo tunakata keki ya pili. Okay, walishakata jana but we only ate one cake yesterday. Leo tukule keki ya pili. Mama utachika matope. Oh my god. On your marks, get ready, go! Ai. Akina amewapita. Amewapita. Na mlipewa head start. Oh my god. Na mlipewa head start. Nataka kama wamekimbia. Utaenda kukimbia pale? Utaenda kukimbia? Ambia rudi. Come. Ambia come. Ambia rudi. Mmeka huko. Ambia rudi. Ambia come out. Natamara. Ambia come back. Why? Tamara. Ni moto. Okay. You can run. Hadi mmepewa head start. Na bado mnashindwa. Tamara bado. Tukae na kama pale. Just chilling. Hi. This baby of mine is sleepy. Simtaenda mlale vizuri sasa. Kuna maji. Na bado anacheza na mtoto. Tulikuwa tunacross hapa. Ni kama maji ilibeba. Come baba. So guys, nimekuja tu kujienjoy hapa kwa sha. To feel the waters. Yes. Just chilling. Tamara, hi. Ni deep.
Hello. Wewe unashinda tu kwa shore. You do not want to go into the water. Na huyu amekataa kushuka. Amekataa kushuka. Twende. The best ever what? The best ever Christmas? Pelia has said no water. No water, please. The babies have said no water. Ngosha mguu kwa mto. Tunafaa kwenda to plan tuende sasa. To plan kesho. Mama New Year. Iko kitu ya New Year. Tuende swimo New Year. Hai Tamara. New Year tuende swimo. Yenye inaenda. Make another step. Wewe kama usiende deep. This too. Ayla, unaguza maji? Yeah! Pelia anaweka mguu. Weka mguu. Yeah, good girl. Kama usiingie deep. Aki wewe si nguo zako zisha? Sizisha. Pelia, good girl. Unaosha nini mama? Unaosha mkono? Nimeshika. Aya. Pelia nataka nimwachilie wewe. Tamara. Pelia anataka kuingia ndani. Mama, what are you doing? Unaosha miguu? Kama huu? Acha kurisk. We. Yes, baby boy. So guys, it is later on in the day. We came back from the river, tukakula lunch, watoto wakalala. So hiyo wanakunywa uji. And then We cut the cake. We cut the other cake. So yesterday, everyone was cutting their own cake, but only one cake was eaten. So wakimaliza uji, tunaingia kwa hiyo keki ingine. And that is where we are going to end the birthday celebrations. So stand by tumalizie birthday pamoja. Hivyo. Utaki kukata keki? Na yeye anafanya nini? Mr. Man. Tukate mama. Tukate. Tuimbe birthday. Tuimbe birthday. Aya, kuja tukate na nyinyi. Kuja hapa. Happy Kuja. birthday. Kuja mama. Kuja nikupe. Kama bufunga mlango. Kuja. Come baby. Come. Shikilia tukate. Kuja tukate na wewe. Sababu na Ayla ameshika. Kuja tukate. Ikana. Haya mpe amekubali. Wazieke hapo kwa sababu. Vizuri. Kata hivi. Pika hivi. Pelia come. Come tukate. Kuja ukae hapa. Come. Tukuje. Kuja kuambia happy birthday. Kwa hiyo wewe.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, PELIA and AYLA. Happy birthday to you. Yay! Umekata? Haya, acha AYLA akate. Kuja mama ukate pia wewe. PELIA, kuja ukate na AYLA. Oh, unakula? Haya, kata tukule. Kata keki sasa. Kata tukule. Kata mama. Haya, tukate na mama. Tukate. Haya, kateni na Tamara. Acha Tamara kusaidie. Haya, kata keki basi. Sawa, ni yako. Kata. Shika na hii mkono. Shika kitu na hii mkono. Haya, kata. Kata mama. Hii video inakuwa blur. Hebu utakata. Mie kata tukule. PELIA ni matamtam tu, hadi asubuhi umeziamkia. Si ukate pieces zenye. AYLA, umemaliza kukata? Mama? Are you done cutting? Hivyo wewe si utaharibu. Good boy. PELIA kwa nini uko na maringo? PELIA. Guy. AYLA bila amejibamba. Kula yote mama. Kula ni yako. Pia karibu keki. Ndio tukatanishe. Watu wakule kule. Kula kama huu. Tunakula. Kata hii. Nikate. Kata hii. Sawa, acha nikate. Aya. Good girl. Aya, chukua ukule. Watu wanashiba keki leo. PELIA, ni matamtam tu. We. Mwanzamu. AYLA, kazi yako ni kukata tu keki. Aya, kula. Utamaliza hiyo yote? AYLA. Utamaliza. Mama? Batale nakula. Endea kasani tale. Ama kama huu tuweke. Kula yote. Birthday. Mpaka next year. Talia ni wa Januari. Nikae kwa kiti. PELIA, nikae kwa kiti. Nakula. Nani wameenjoy birthday? 2 days of birthday. Hebu. Go. So guys, we have finally come to the end of the video. Tumekula keki hadi. We are over satisfied. Unataka hizi? Wamezikula. Anyway, we can say they have enjoyed their second birthday. Wewe hii ni PELIA. Chukua AYLA. Ni nini sasa? So yeah, it was a nice one. We have enjoyed. Tumejibamba. Sasa tungoje 3 years. But we thank God for the far. Yeah, after 3 years ni shule sasa. But tumejibamba. It was a nice birthday. Bye. Na msubscribe si ati